naldu lutuk wanga chiat pha Korean model pakhat hangmiu ku chu nula chelo tak mai ani thina kumsom ni le pariat ani in amhai chu plastic surgery ati tira plastic surgery ati zo hian Japan rama modeling ti zui turin akalta ani amhai chu nal le zwala lana duwa wangin silicon mangin a injection ta thina doctor ten injection to lo tura anti point a edik tlat to asim thei to lowani silicon a injection mai du tok lovin avun alo nem zok nan le alo no zok nan thil kan na tel cooking oil chuan amai chu a injection zui ta boka meichemi je pakhat thian te thuron le mi in than tia piang ti chin ve zel a ching ta ani melani he a thil ti thalo taka wangin amai le ngong vel chu aron lian ta vak maya doctor ten uluk taka an zai chuan amaya tangin silicon gram somruk le angonga tangin gram zanni an paisak thei sama ngai ao thei tak si lowa wangin akha to ka surgery ama chona ngai phata ni amel pa ngai a chiat lem lo te lul nen nal le zual adu lutuk na chu a chiat pui ta zo ka ni khovel pona meche om reiber coach hi February ni ruk sang ni som ni khan Russian Soyuz spacecraft mangin Kazakhstan phul mona astronaut dang pani nen an ron tuma NASA astronaut Kristina Koch chuan meche jinga khovel pona om reiber record siamin khovela alo kir le ani Koch hi February ni ruk sang ni som ni khan Russian Soyuz spacecraft mangin Kazakhstan phul mona astronaut dang pani nen an ron tuma ni International Space Station a ni zathum som ni le pariat mangin American pegi huitsani record chu aron khuma mipala ka po aduai big low US mipa zinga khovel pona om reiber Scott Kelly record siam chu ni som panhi chein aphak lawani ISS a mission anei lai hian khovel voisa nga zanhi somli le pariat lai a hel kwal mana million zanhi somni le pathum kem lai a thui a thlok bokani tin thla jinta selang chuan voi zanhi som kwale pakhat lai thla a to don ti na ni Soyuz a hian Italian European Space Agency astronaut Luca Parmitano le Russian cosmonaut Alexander Skotsov tenen an lo ho howani katan chuan kamingai san te hnung ka zui thei hi choi moina ani ringot kanun hlui ka ngai tu leta ka du thu sam ka ti hlo tling te hi kaloma midang ta na en ton tur ka nut chia thei te hi choi moina ka ngai ani ti in lei aron ra le tuma ama kom tu chanchin bumi te hena coach chuan a soi Space Station pona kumin January ni som pangale ni som ni khan mernen hun mangin meicha jinga Space Station pona hun mangma saber chu USS Army Svitlana Savitskaya ania ani khan kumsa khazakwa somria le pali July ni som ni panga khan Salyut Space Station pona Darkar Thumaya re Vladimir Janibekov nen hun an mangani inventor ro pui Nikola scientist ro pui tak tak anoma Albert Einstein te phei chu theory ro pui tak amu chuwa wangin voin thlengin scientist zinga po ngai san lo lor lak ani mithiam tak tak ten thilan mu chuwa ma se mishingin kan chhor lem lo ero atam hle mai heti lai hian Nikola Tesla ro voina khovel mi pui te tan hi chuan abalu takem kumsang khazakwa som ni le parukha Nikola Tesla chuan wireless hi ani na turang taka man ani huna chuan khovel pumpui hi kan lain thlun zomanga thluak lian tak ang alani don chu thil ti thei tak ani don boka khovel pangle lamami tenen po chumlo chat lovin kan lain be po theyang phone manga in biak chau ni lovin television mangle mail in munge yin kan lain be pop ngei don bokani mun la zonga in ngat don lo man ro thatak mangin kan lain be theyanga iptea da bo thei in biak pona kholte po anlaron siam chuak don ani ti in alo soilok dai to ani kumsang khazakwa somni le paruk vela khachuan radio an mang chho lai chau kha niya Tesla hi chuan athil mu chuwa wireless transmission in na atho turu dan tur lo thiam lok vek to ani Tesla hi July ni som sang khazaria somnga le paruk khan Austrian Empire Croatia piangin anau pante ta nau pangdang lam tak le fing tak ania engineering lam zirin athiam thei fa le mema base sang tak nena achung ten an thlir lain
lekha zir ngai tua theilo lekin sumin thap na lama ain mangta a zir lai po a chun zom thei talovani America rama poisa po nei lovina pema chuta chuan hna a thok kuala Thomas Edison anen anin tong fu hlau mai school zir lai bua Tesla chanchin kan thekhat khop mai chuti lain Thomas Edison ero kan munhem tun nuwa Edison le Tesla in car kan han hriat chian ta ka chuan mitam takin Edison ain Tesla an ngai sang ta zoka historian tam takin an soidanin Edison hi inventor ani ba ka sumdong ril ru putak ania mi thil mu chuate po leisak thei zel khopa hausa le ama minga kaltir zel du mi ani anti heti lai hian Tesla ro thil mu chu akonga thei to pa tang thin mi ania Edison an huaya tho lain an kara boina achuak ta a Edison company chuan New York khwa mun zau tak tieng turin contract lian tak an hulau mai suite an zama street light te an han fit chawa heti lai hian Edison mu chuwa direct current chuan sui adu len ba ka current kalvela thleng toi si sum tam tak an sian pha nge nge ani Edison chuan an hnuaya thok Nikola Tesla chu ngai tona thar nei turin atia an sum sian tam lutuk ti siom turin engemo musuak turin atiani mason na lian tak an nei chuan an company hlok na tangin dollar singa pe ka tiama Tesla chuan a thei to pa chuwa an hlo thling ta renga chuta Tesla chuan poisa chu adil ta heta hian Edison chuan American fiam thu mai ani thu lo shilin poisa chu a pedu talovani chuta chuan Tesla chu ain puchuak ta Westinghouse nuaya thok chun zomin anni hian an lo du sake mema thunei na sang tak po an lo pe nge nge ani Tesla chuan alternating current le generator amu chuak ta direct current ain ol samjok box inen hunla tak tak thlengin power hlau lovin current akal thei tatlat mai Tesla AC le Edison DC chu ani nel chun zom ta Edison chuan Tesla AC chu alawom thu New York chanchin buwa aziak ta chiam maya Tesla thil siam na mun kot tuala uile zo te chu an thita pheu boka Edison chuan Tesla AC lawom zia lan tirnan mi te ruain heng uile zo te hi an lo tilum thin chu lo ni in Tesla chuan AC chu alawom lo zia lan tirnan amma current kal tlang tirin light bulb atieng ta ba mai le heta chia hian AC chu alawom lo zia mi puin an theta voin thlengin AC hi kan chorna satjia chu soikher angayom love Tesla hi sumdong mi ani lova khovel mishing tena an chhor thei tur thil mu chua chu athu pui berani mi pui ten electric eng a thlona an don theina tur project lian tak Tesla tower a buai puya he thil tum hi aturulu tuka a hlot linghal mai lo sum amamo hnem ema wangin sum lama tan puina amamo ani ma se pui tu nei ta silova atluk chet phata aboral hian hotela thia charania sumle pai nu chia anei lova rethe takin kum somria le paruk mi ni in January ni sari sangkha zakwa somli le pathum khan New York hotela aboral tani Tesla tower hi voin thlenga mi te ngai tuana ti thui tu alani chun jom zela khovelin a thlona electricity a pek chu hi a thlona mi puin an don theinan ma ala in chunga en chin na wireless current a hlo thling hle freezam mi alovin electric bulb ayeng pap theya chutiang chu mun zau jok pek chu atumin Tesla tower a boi puya a thi nu hian a laboratory chu engtia ka nge ti hriat lovin an ha thona le lekhabu chi sang chu a kangral vek nge ani conspiracy theories page chuan Tesla hian free electricity pek chu atum lain sumdon nana mang sarkar ten hei hi an du lova chuwang chuan Tesla tower po a hlo thlin an hlau hlea sumlama an tran pui du taloni in an soi hial school zir lai buwa a in zia dan chuan Egypt rama pyramid lian te khu pharaoh te thlan ania ma se tun nuwa an han chui chian chuan ruang zalna an mu hau lo mai achung an han bi chian phei chuan then khat chuan free electricity pek chuan a tower lian ni in an ngai mi mai ani Tesla tower le pyramid te hi soizom an ni fo nge nge ni Tesla thil mu chuwa kan tangkai pui te alternating current light Tesla hian light chu amu chuak chialo
mase bulb siam dana hian voina kan man hi duanani X-rays radio Marconi mu chuania ngai ni ma se Tesla mu chua zul zuya Marconi na tho ani mai jok remote control electric motor robotics laser wireless communication voina internet le kanin biak po na hi Tesla mu chua ani e limitless free energy ro a hlo thling talova achunga kan tarlan tong khian kha angai tu na kha ti puitlin thei ni nge ya ngai mithiam tak tak anom cheu mai heti lai hian voin thlengin he thil hi khovel sarkarin aboi pui chun jom du talawani